Buenos días, compañeros. Buenos días, Oscar. A continuación vamos a presentar nuestro trabajo sobre ambientes de aprendizaje. Los autores de este trabajo son John Chuba, Kevin respondiendo a la primera pregunta, ¿cuáles son los ambientes de aprendizaje? En los ambientes de aprendizaje no solo son las paredes o decoraciones o el aula en general. La realidad de los ambientes de aprendizaje son todos los elementos, herramientas, contenidos, planificaciones y actitudes que tienen los estudiantes. Además, los protagonistas, siendo como profesores, estudiantes y padres de familia, los mismos que intervienen en el proceso de enseñanza y aprendizaje, conformando en sí un ambiente de aprendizaje. En la siguiente pregunta, ¿cuáles son las cuatro dimensiones del ambiente de aprendizaje? Como primer punto tenemos la dimensión física. Esto quiere decir el espacio y cómo se organiza el aula. En una segunda dimensión tenemos la dimensión temporal. Es cuándo y cómo se utiliza el tiempo de duración de cada una de las actividades planteadas en una planificación. La tercera dimensión es la dimensión funcional, para qué se hace o se enseña y en qué condiciones se da el proceso de enseñanza y de aprendizaje. Como punto cuatro tenemos la dimensión racional, quién y en qué condiciones, es decir, la interacción que existe entre los estudiantes, docentes y padres de familia. Estas son las cuatro dimensiones que nos ayudará a desarrollar actividades dentro del salón de clase que permitirán a los estudiantes apropiarse de nuevos conocimientos, fomentando destrezas, valores, contenidos, etc. Bueno, a continuación vamos a dar respuesta a la siguiente pregunta, que es, ¿cuáles son sus características? Como primer punto tenemos la organización. La organización permite que los niños encuentren algo nuevo y construyan sus propios aprendizajes. Punto 2, la planificación. Esta permite ser una guía orientada a la observación e interpretación de cada estudiante, de tal manera que permite que los estudiantes construyan sus conocimientos y exploten mayores posibilidades. Como número 3 tenemos el currículo. Este permite adaptarse a las necesidades de los estudiantes. Como número 4 las actividades. Permite mejorar la comunicación que gire en torno a proyectos y talleres. Número 5 los materiales. Estos ayudan a estimular las relaciones entre objetos de tal manera que generen el conocimiento. Y como punto o número 6 tenemos la investigación. Permite que el estudiante indague las conexiones entre el material entregado, es decir, entre que interprete el por qué el docente entregó este material de trabajo. Ya, continuando con el tema, tenemos la siguiente pregunta planteada, la cual es, ¿cuáles son los ambientes de aprendizaje en la educación primaria? Para este caso nos hemos planteado dos ambientes, el cual el uno es el ambiente virtual y el otro es el ambiente de aprendizaje físico, el cual también nos menciona que los ambientes virtuales son unos espacios digitales, ya sea síncrono o asincrónico, en el cual se lleva a cabo el proceso de enseñanza y aprendizaje. En este, en este ambiente, el docente tiene la capacidad de identificar a distancia las características y necesidades de los estudiantes con el fin de diseñar estrategias y materiales alternativos que favorezcan a este aprendizaje en los estudiantes. Mientras tanto, el ambiente de aprendizaje físico nos dice que hace mención a todo lo que a todo lo que nos rodea prácticamente. Es decir, el estudiante dentro del salón de clases está expuesto a este ambiente. También nos menciona que estos ambientes suelen ser espacios físicos en donde los alumnos y el profesor interactúan durante un tiempo limitado. Ya. En este ambiente, el educador implementa modelos de enseñanza y aprendizaje que promuevan el involucramiento
activo de los aprendices. Al igual que estos ambientes son compuestos por varios factores, en los cuales están las herramientas que utilizan, los actores, como ya lo mencionamos, que sería el docente y el estudiante. Además están los componentes pedagógicos, que son los objetivos que se plantean durante el desarrollo de las clases prácticamente. También cabe mencionar que todas estas descripciones giran alrededor de las actividades que se plantean en una planificación, generando un ambiente de aprendizaje, el cual busca favorecer la organización y la distribución de los aprendizajes.